Taste the Spirit of Fiji. Vosota ni bera toka ni vakalailai, sa qai veitaratara oti sara qo kei koya na turaga na liu ni matasere ni Malumu ni Tobu kei na Ivakura. Taroga vua na italanoa ni sere, sa qai vakaraitaka mai vei au. Sa tu vakarau tale tu ga qo me na talanoataki vei keda ena bogi vinaka edaidai. Au vakabauta ni vuqa vei keda a dau rogorogoca tu ga na yaca ni sere qoka, a dau sarasarava tu ga na YouTube. Au ni se bera tu ni kila na ibalebale dina ni talanoa e tiko ena sere qoka. Ia nikua e daumaka meda na rogoca sara ga ka vakatale kina da na sarava tale ga vei kemuni na wekada ni se bera ni se sarava tiko na italanoa ni sere qoka. Bula tale vei kemuni kece sara wekada, o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, ka o ni sarasara live tu mai ena iyau koula vakarautaki ni Bounty, sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Nanuma, kevaka ni na kalougata sara ga ena bogi ni Lotulevu sara qo, na ka ga mo cakava, heart, like, share-taka na live video qo, na kena levu, na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo, ka? Vakabula tale vei kemuni kece sara wekada ka o ni sarasara live tu mai. Ni bula vinaka, kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena dua tale na iyau koula vakarautaki vei keda ni nodaru sere vou kei Bounty, a Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tale vei kemudou kece sara na ilawalawa ka dou dau vata voli qori mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro Lomaiviti, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka nikua. Dau ni tutu JS, drau bula maleka, vakanuinui vinaka tu yani. Vata tale kina vei tinai Billy, o Colovina, dou bula vinaka. Tinai Mary Ravia Cokau, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Ka vata tale kina na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada ka ni dau vata voli tale ga mai vanua tani, vakacagau tu mai qori ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka edaidai. Tinai Mac, o bula vinaka. Bula vinaka tinai Mac, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Tu tale tu na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, nanuma rawa ni na kalougata ena dua na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vei kemuni kece sara wekada, rawa ni ko na vakaivotavota kevaka o vakaitavi mai. Sauma tale ga mai na taro ka na dau biu tiko yani ni oti sara ga na live, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Unaisi Leano ena vuvale mai Viti, na vakabula tu yani kei na qei voli. Babakula kei na Nawalagi House, e Hampden ga qo mai North Otago. Colovina, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Vei kemudou kece sara veiwekani dou sema voli mai kina. Apisai Nuidai, o bula vinaka. O dou bula vinaka mai Dreketi, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ka vata tale kina na vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada o ni sema voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, vakacagau tu mai kina qori na yadra bogi ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara. Sa vua qai, sa ni bula vinaka, kalougata tu na qaravi itavi, vakanuinui vinaka tu yani. Joseph KB, bula vinaka. Viti FM sere vou, e kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Isa, dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji, a nomuni itokani Samu Digitaki, au kidavaki kemuni kece tale tiko yani na iyau koula vakarautaki vei kedaru ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ka vata tale kina vei Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica qo. Vei kemuni kece sara veiwekani, rawa ni na kalougata ena dua na iloloma mai vei Bounty, na ka ga mo cakava, na live video sara ga o ni sarava tiko ena Facebook page ni Viti FM. Kevaka o ni sarasara live tu mai, nanuma qai heart, like, share-taka, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Ka vata tale kina na taro na dau biu tiko yani ni oti tiko na nodaru live, e. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara wekada, da vakavinavinaka yani vakalevu vei ira na veimatasere ena noda vanua ena nodra dau biuta tiko mai na talanoa ni nodaru sere, rawa me dau talanoataki tiko vei keda ena bogi kece sara mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara sarasara live tu mai, Karalaini Sayaba Ratuibau, dou bula vinaka, vata tale kina vei Kolinio Rainima. Colovina, vakanuinui vinaka tu yani mai North Melbourne. Vakabula tu yani vei tinai Meka, bula vinaka mai Naisogobau, vata tale kina vei Josh ga Josh, vakanuinui vinaka tu yani, malo bula. Sere me qai votai vakabibi ga vei iratou mai Tadravula, vakanuinui vinaka tu yani. Salote Roko, drau bula nako. Lailati Ukalailai, bula vinaka mai Malevani. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. John Kumara, bula bai. Mai Bararavili Road, mai Sigatoka. Vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka edaidai. Dilu Kuitailebe, dou bula vinaka, sema sara tiko mai Apia. O, bula vinaka. Vata tale kina vei Ita Senimoli Hatch mai Queensland, Australia, vakanuinui vinaka tu yani. Valsa Vasu, Vusa ni Wailala, dou bula vinaka mai Wailevu, mai Kadavu. Vata tale kina vei Sakiu Sabole, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Ena bogi vinaka edaidai. Abu Veitala, vakanuinui vinaka tu yani vei Suru Farm, vaka tale kina vei Lotaini Varamusu. Dou bula vinaka mai Waqadra mai Nadi. Vei kemuni kece sara na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Ka vaka tale kina vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai vale, da davo tu beka. Dau veitalanoa tu beka vakavuvale se dau vakayakavi toka. O sarasara laivi tu mai, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na beka ni na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na matasere rogo ena noda vanua, vakabauta ni o ni kila vinaka tu na matasere qoka. Na Malumu ni Tobu kei Naivakura. Matasere qoka na Malumu ni Tobu kei Naivakura. Na kena iliuliu tiko o Tio, e? Veitakula. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Kocokoco ni Lomamu. E vica na siga sa oti sa tiko kina na vatavata ni YouTube. Vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa dau rogorogoca tiko na sere, sarava tiko na kena yalayala ni YouTube. O ni se bera ni se kila tiko na italanoa ni sere. Na Kocokoco ni Lomamu, vei kemuni na veiwekani, qo na italanoa sara me baleta e dua na cauravou ni Vualiku kei Tailevu. Talanoa ni sere me baleta e dua na cauravou ni Vualiku kei Tailevu. A dau kedratou icavuti tu na Vasuta na Kaukauwa, e? Na nona manumanu na cauravou qo na Ruvi Vula. Na cauravou qo, vei kemuni na veiwekani, e vakawati tudei sara tu ga ena gauna e se tiko voli kina e Viti. Sa balavu na nona vakawati voli, sa yaco na gauna me sa toso na vaqara cakacaka, kila ga ni da sa vakawati tudei, sa sega beka ni rauta tiko na veika vakailavo na ka e rawati tiko i Viti. Sa da dau gadreva kina na toso vaqara cakacaka i vanua tani. Sa mani gole kina na cauravou ni Vualiku kei Tailevu qo me lai gole ena vuku ni cakacaka ena NEC mai Australia. Sa dede nona tiko mai kea o cauravou qo. Sa qai dau kila kasamataka tiko o koya ni vaka e sa dau luluqa tiko vakalailai na nodrau veitalanoa kei goneyalewa na watina ka tu voli mai Viti. Na balavu ni nona tu voli mai vanua tani, ena veigauna kece me dau tiko voli kina me gole cakacaka, e vaka e dau tiko lo voli lomana se dau kila kasamataki voli ni vaka e dau kila lo toka lomana. Vakavi au e dau lasa beka tiko na watiqu. E dau toka lo voli ga vua. Dau votu mai nona vakanananu ni vaka beka vua ni dau lasa tiko beka watina. Mani yaco na gauna dau qiriti yalewa mai me tarogi watina mai. Vakacava tiko ratou na gone, dau tukuna na gone yalewa, set sara tu ga i vale. Taucoko tu na bula ratou, taucoko tu ratou na gone, set tu o yau. Sa qai dau va tiko ya na vakarau ni veitalanoa na veigauna kece me dau qiri yani kina na cauravou ni Vualiku kei Tailevu qo vei gone yalewa. Sa balavu tiko na nodrau veitalanoa. Mani yaco na gauna qai rogoca o cauravou ka vakadinadinataka votu sara ga e matana ni sa lasa dina sara ga o watina, o gone yalewa. Ena gauna vata ya e sega vakadua ni dua vei iratou na nona ilawalawa ka ratou a gole vata tu ena vuku ni cakacaka na NEC me bau kila na veika e lako curuma voli tiko o cauravou oqo. Ena veigauna kece me dau gole kina i cakacaka e dau tagi lo voli ga e lomana. Sega ni dua e dau kila na kena lako tu na wai ni matana. Na cauravou oqo na nona dau vakasamataka tu na matai iratou na luvena. Rau sa vakaluveni tiko na gauna sa tiko mai kina Australia. Na dau vakasamataka tu ka na matai luvena. Ka vakatale kina na vica vata na udolu na ilavo dau vakauta voli vei yalewa. Qai lako tale mai nona vakanananu ke bale na ilavo kece na udolu na ilavo dau vakauta tiko vei na yalewa oqo. E dau vakayagataka tale tiko ki na nona lasa i tuba. Lako mai vua na vakasama kece ya mani tarai koya e dua na luluvu levu baleta ni lako mai vua na matai iratou na luvena. Ka qai mani o cauravou oqo na gauna se bera ni gole kina i vanua tani, rau a dau lala vinaka sara ni veimaliwai vinaka sara kei Tio, na liu ni matasere ni Malumu ni Tobu kei na iVakura. Ka qai lai talanoataka mai vua o cauravou na veika kece sara e sotava. Ka vaka au sa qai talanoataka oti ga ni qo. Ena gauna sa rogoca kina o cauravou na veika kece e cakava o gone yalewa. Na balavu ni nona tu mai kea qai rogoca ni lasa. Sa nanuma vakalevu koya na matai iratou na luvena. Ka vakatale kina na levu ni ilavo udolu ya nanuma toka me dau vakayagataki tu kina na vuvale me baleti iratou na gone. E dau qai vakayagataka tiko o gone yalewa ki na nona ilasa i tuba. Mani buli kina na yaca ni sere me Kocokoco ni Lomamu. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa. Ena voqa ni domodratou totoka na Malumu ni Tobu kei na iVakura. Kocokoco ni Lomamu. Isau beka ni noqu loloma. Dredre dina noqu vosota. Niu tu yawa ko qai vakayacora. Mositi au ko ira na luvequ. Ko biuti ira tu yani e vale. Ko kaya ni taucoko na bula. Kocokoco ni lomamu e vuna. Vuka lesu na noqu ruvevula. Sue tabu qori noqu yavusa. Au vasuta na kaukauwa. Noqu vakamau moce vakadua. Mositi au ko ira na luvequ. Ko biuti ira tu yani e vale. Ko kaya ni taucoko na bula. Kocokoco ni lomamu e vuna. Ko kaya ni taucoko na bula. Kocokoco ni lomamu e vuna. Ko kaya ni taucoko na bula. Kocokoco ni lomamu e vuna. Kemuni kece sara wekada, ya na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere Marumu Litobu kei Naivakura, ena yaca ni sere Kocokoco ni Lomamu. Vakabauta ni rogorogo duatani toka, rogorogo vinaka toka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Nanuma mara ni na kalougata ena dau loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. E rawa sara ga ni na kalougata ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Share-taka na live video qo na kena levu na kena vinaka, ka vaka tale kina na taro. Ena biu tiko yani ni oti sara ga na live qo, sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Bula tale vei Red Storm Liuta, bula vinaka, vaka tale kina vei Jona Tobokacivi. Dou bula vinaka, me qai vata ga i Vaviano, vei Masi, vaka tale kina vei Eronimo Tobokacivi mai na Sinu Mobile ga, a vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka. O Peti Toge Navari, dou bula vinaka mai Motueka, Nelson mai Niusiladi, vakanuinui vinaka tu yani. Ka vaka tale kina vei Apisai Nuidai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soso yaqona vei Ben Rafael Wilson kei nodrau miau. Oti, sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani Liti Sauverevere. Vakanuinui vinaka tu yani, drau bula vinaka. Buna Vakabua, totoka vakaoti na veisemati, vakanuinui vinaka tu yani Vaseva Kuru. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Me cava tale na gauna ka tarava, au nuitaka ni taleitaka na nodaru sere vou, nanuma na taro ena biu tiko yani ni oti sara ga na live qo. Sauma mai na taro, na kena levu, na kena vinaka. Ena nomuni itokani sa mudigitaki. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Maroroi tiko na bula, ni sa moce.